Guruf báñgi giyé, te guruf ottu don añára thiañ dilam de, sódka dilam de, maincóre biyari mare, enila hono somosya to iye, Arkanot ditam de eriya. Buijjó na ze? To ditam de ere, to iya, guruf báñgi giyé to thiañ hodún asé. To thiañ asé de iín, añára dóro, añí goijjí dóro 500, ar zone goijjé 1500, ar zone goijjé 1000, e hono hodún goijjé no sai, añára thiañ borat gorí félai. Borat gorí félai, ere dóro 500 thiañ boijjé de te 2000 thiañ faiyé, 3000 thiañ boijjé de te 2000 thiañ faiyé. To enila thiañ hom bori bec nigiyé de ítaralla ki iín hálal óibo, náki háram óibo? Ar náki sódka añára gorib gondálla de félai de thiañ iín sódka wafes aní górot hoónnan córiyotor hókum ki? Mane iín ki jayes óibo, náki jayes no óibo, náki thiañ añára fire fai de no de miskinore de féla foribo, hóraf de, zohátor thiañ ekká thiañ ekká thiañ di di, náki óde borate faiyé añára górot golai faijjum, hái faijjum. Yían ekká gorí tofsilor sáte faille ekká buzái diba deri. Ere lager gurufor mazé diya foribó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual loi hádir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sual kúlasa óiye de, tana mojmuator mazé, yáni gurubbator mazé kissú thiañ foicá tulatuli goittó, ocahái maincóre musaada modot goríbolla buliyóre. Kissú thiañ foicá tuille ki 500 thiañ diye, 1000 thiañ diye, hono hodún diye, hono hísab sára. Te iín kissú kissú musaada modot goijjé yó, kintu óite óite guruf báñgi giyói. Guruf zette báñgi giyói, thiañ zune zun kene, zune zune thiañ diye unore yáni bekkúnor borabor thiañ wafes gorí diye. Kiyé? 1000 thiañ diye de íbareyó 2000 thiañ, 500 thiañ diye de íbareyó 2000 thiañ, 5000 thiañ diye de íbareyó 2000 thiañ. Endilla gorí thiañ un toksim gorí loiyé. Ehón báiyor sual óilde, uggwá maincé 500 thiañ diye de 2000 thiañ loiyé, 2000 thiañ diye de ó 2000 thiañ loiyé. Tóile thiañ hom diyóre bec thiañ loiyé de wa, yián córiyote ejazot diye né? Náki thiañ un bekkún añára ziyánolla tullí ere sódka gorí féla foribó? Añí onorar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. Awalan, añára beca beci endilla ezzon buli hotá nái, mojmuat, gurubbat ókkol banaiyóre thiañ foicá tulatuli gorí, decót ocahái maincóre dan sahawat gorí. Iínolla buli kissú mustaqil edara, foundation-or zorurot. Thiañ foicá iín doai no fan. Iín tasjil táa foribó, leká táa foribó. Mani iínor zimmadar táa foribó, masalan, gurubor mazé tin zon ba sair zon, fañs zon, íba edara buli hoiyóre uggwá manúic thík gora foribó, ó íba zimmadar, íba dase thiañ foicá lenden amanot tákibo de íba ende. E dui sair fañs zone thiañ foicá iín zobto táa foribó. Masalan, ite 2000 thiañ diye, ite 500 thiañ diye, ite 300 thiañ diye, iín bekkún ki táa foribó? Yáni mahsub táa foribó, hesab táa foribó. Ziyánolla diye, hodún maincé diye de ki uggwá biyari maincór ítar elaj goríbolla, ar zone hoóde uggwá thíbalolla, ar zone hoóde ki ite miskin fokir etim, etimor hóssolla, ite hoóde ki foronor hóssolla, ite hoóde kitab kini dibolla. Yáni sódka goródde mutasaddiqin zetará asé, ítarar niyot muktalif. Beitta hotát. Lehada en óit fare de ki niyot ekkán, masalan, taftirus saim. Guruf mazé, mojmuar mazé thiañ tuille taftirus saim olla. Niyot ekkána, muktalif no. Endilla óde ki ziyánolla, zetunor mazé ziyánolla hajot fore, yían mazé hóssa goríbo. Endilla óit fare. Manúic uggwá biyaram foijjé, íbar elaj olla, fua uggwá de asé fonná fori no fare, ítare foronor hóssa dilo. Hono zagattún thíbalor zorurot, ítare thíbal uggwá dilo. Yáni hasbil haja hóros goríbolla thiañ tulé en óit fare. Lehada iín ze hono ekkán ciz malum táa foribó. Wade bilor dhíke foóren dile táa foribó. Toi ói surotor mazé jaiz bóle, noóile endilla zomiya gorí thiañ tulon, awwalan bizzat, endilla open, yián córiyote ijazot no de. Kiyá? Hukuk dui báke bák, hukukul ibad, hukukullah. Allar hók zin asé, ín Allar hañsé magile, saile, Allah maf gorí dibo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ze honó bondaye gorí Allar hókor mazé, nomazor mazé gari goijjé, ete hólol óiye, yani ruzar mazé, zakat donor mazé, hoj goronor mazé, endilla, endilla Allar hókor mazé honó ekkán ciz zodi bec kom óile, Allar dorbaror mazé touba goille, Allattú maf saile, Allah maf gorí dibo. Kintu hukukul ibad, honó halotor mazé Allah maf gorí no dibo, zetún foijjonto zar hók taré loutai no de. Hatta ke cóhidor foijjonto ek kodom loitto no dibo. Zar hók taré di no fare. La hawla wala quwwata illa billah. Kiyamotor din cóhidor uore foijjonto ek kodom zaito no dibo. Endilla uggwá hádis córif asé, uggwá janaza óiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fusár lodde sahaba keram olottún, ibar uore honó dain asé né? Naam, ibar asé, koroz asé. Hoóde tuáñra foró goi janaza. Sahaba keram okkolor bútottu honó ekzone hoódde ki, thík asé, ibar torfóttu añí dain ín adai goijjúm. En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame janaza foijjé de. Subhanallah, lendenor mosala endilla kothin. Etolla murubbi okkol, onor mosala, one zette gurufor mazé open thiañ tuilló. Ziyánolla thiañ tuillé, yíanor mazé, zetúnor mazé hóssabar onor, yani, mosuliya, zimmadari, etúnor mazé hóssa gorí fela foribó. One zodi ére ekkána gorí deri goijjó, tal motol goijjó, onottún kiyamotor din jowabdehi gora foribó. Añáttun endilla ekkán pec óiye, añí uggwá maincóre sodka jariyalla buli hodún thiañ di, 1 lak taka, Bangla taka. Malaysiar manúic, fotowa de. Ajib hotá. Íba ín no gorí ore boi roiyé. Hóde inde añáre diyé de hona. Inde añáre diyé de. Buijjó né hotá? Te tarfore tuáñre dilé, ó sowabor niyete diyé de sodka jariyalla, tuáñtte tanfiz gorí fela foribó to. No faillé ubar ó hoó foribó to, añí ze onor sodka jariya asé, añáre diyó, hóde ín to hóde, añí ki gorí, añí hóssa gorí no fari. Hóde one sodka jariyalla diyé de añí hoi fari niki? Endilla sual goríbo. Sodka jariyalla diyé ne no de, zette one ciz ín afnar zagat hóssa gorí no faror, fusár lowa foribó to faile hairottún, mutabarrittún fusár lowa foribó. Tuñí ki sodka jariya diyé de ne, zakat diyé de ne, hadiya diyé de ne, fusár lowa foribó to. Tuñí nizor mazé 1 bosór foijjonto boi gorí raikko de, fotowa de. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yani, ar ekzonor hukuk maliyator mazé tomiz nai de. Tui zeto kucí ma mufti ba ói. Zodi tuáñr muamalat lendenor mazé zodi bec kom táke de óile, tuáñr ebadot bekkún tuáñr musa maribar lage. Ebadot musa maribo mani, yani hukukor mutallaka hoódde, hukukul ebador mutallaka hoódde. Íba nomaz foijjé, dua goijjé, ín oinno befar. Ín loi hono taalluk nai. Beitta hotá. Onorattu zedún, ze maincé zedún thiañ diyé, endilla loutai diya foribó. Masalan, uggwá maincé añáre 500 thiañ diyé, ítare 500 thiañ loutai diba. Uggwá maincé 2000 thiañ diyé, ítare 2000 thiañ loutai diya foribó. Kiyólla ala tasawi, bekkún borabor sarabor bák gorí lon, telali zulali gorí ore, córiyote honodin ijazot no dibo. Yián halal no óibo honodin. Zar hók tare zodi loutai diya fore de óile zibáye zedún tabarru goijjé, sodka goijjé, edún loutai diba de. Ar noóite gele ziyánolla tuáñra thiañ tuilló, ze yíanor mazé hóssa gorí fela foribó. Hoto guruf bángi añára goijjum ki? Tuáñra guruf bángibar agottú sodka ín mukammal ká gorí no felo. Yían zodi mukammal tanfiz gorí felaita, jari gorí felaita, aijja sual foida no óito to. Zette no gorí no faro sodka, zar zar thiañ tara zar zar firai diya forer, zattú zedún loiyó endilla firai diya foribó. Zodi endilla borabor sarabor bák gorí loiyó de óile yián ekkán zulum. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "ولا يظلم ربك أحدا وما ربك بظلام للعبيد." Allah zulumore ki no gore? Kobul no gore. Ar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé hoódde ki, "إني حرمت الظلم على نفسي." La ilaha illallah. Zulum Allaye kobul no gore. Toi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aró hádis asé de ki, "بابان معجلان عقوبتهما في الدنيا العقوق والبغي." Hoódde diyan guná, Allaye duniyait tákile tiyóre sáza de. Ekkán óilde ki maa bafor naformani, arekkán óilde ki zulum, eteda. Allah fana, Allah hefazot gorouk. Ze zedún tiañ zattú loiyó, edún wafes diya foribó. Saiyó, 500 tiañ diyé de, íte zodi 2000 tiañ loile, yián zulum, yián héyanot. Allah taala añára beggúnore e somosto, yani, hukukul ibador mutalleka ehtemam goribar Allah toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.